Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أفضل الكسب بيع مبرور وعمل الرجل بيده». Уггар гӀолехь долуш долу алап, стагана карадогӀуш долу ахча, эр ду-кх вай, я даьхни. Иза муьлха ду? «بيع مبرور وعمل الرجل بيده». بيع مبرور, цо йина йолу йохк-эцар, хьарам хӀуманах цӀена хила йолуш йолу йохк-эцар, цхьа а шега хьарам болх боцуш. Масала, цо цхьа хӀума йоьхкинехь, цу хӀуманах цунна карадеана долуш долу ахча, эр ду-кх. وعمل الرجل, иштта уггар дика алап хӀун ду, къонахчо еш йолу Ӏамал, шен куьйгаца къа а хьоьгуш цхьа болх а бина, цо даьккхина долуш долу ахча. Иза уггар гӀолехь, уггар дика цӀена ахча ду боху. Я цхьа стаг Ӏехийна, масала, даьккхина доцуш, я цхьа хьарам хӀума лелийна, даьккхина доцуш, цхьана ямарт хилла даьккхина доцуш, цӀена долуш, масала, цӀена цхьа йохк-эцар лелийна, я цхьа къа а хьегна, болх а бина, карадеана долуш долу ахча ду боху Делан Элчано уггар гӀолехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кху хьадисехь далил ду хьуна и йохк-эцар лелора, иза цуьнан сийлалла, и болх чӀогӀа хилар, дика хилар, иштта иза ахь хьайн куьйгаца къа а хьоьгуш даьккхина долу ризкъ, цунах дӀатоьхна-кх и йохк-эцар, цӀена йохк-эцар хьо лелош валахь. Цуьнан дозалла гучудолу кхуза кху хьадисехь. ЦӀена хьарам хӀуманах генаваьлла вогӀуш, нах Ӏехош воцуш, хьо и болх беш валахь. Иштта вай кху хьадисехь кхин хӀун ду вайна, вай сутара деш ду-кх муьлхха хӀуманна тӀехь, куьйгаца ша стага бина болуш болу болх, хьанал долуш долу, хьанал болуш болу болх, иза цуьнан, и цо бан безаш хилар, иза цо куьйгаца ша къа а хьоьгуш даьккхинарг дика хилар гойту вайна кху хьадисо. ХӀунда аьлча иштта даьккхина долу ризкъ, иштта карадеана долу ризкъ, иза цуьнан ял агӀо, вуьшта беркат агӀо дика а ду-кх боху Ӏеламнаха. والله أعلم.